Әҙәм балаһына үҙенең кем икәнлеген, ҡайҙан килеп, ҡайҙа барасағын, ни өсөн яратылып вә донъяла тороуын, был донъяла ғүмер һөргән ваҡытында йөрөргә тейешле булған юлын, үҙе өсөн нимәләр зарарлы вә нимәләр файҙалы икәнлеген белдерә торған берҙән-бер ҡорал ул дин. Кешелек йәмғиәтендә ғәҙелһеҙлек, ҡыйырһытыу, иҙеү, золом, аҙғынлыҡ бөтһөн өсөн берҙән-бер сара әҙәп-әхлаҡты нығытыу, тип яҙған арҙаҡлы дин әһеле, башҡорт мәғрифәтсеһе Ризаитдин Фәхретдинов. Киң билдәле шәхес тәрбиәнең нигеҙен диндә, ғилемдә, әхлаҡтә, хеҙмәттә икәнлеген аңлап, ғүмер буйына ошо юҫыҡҡа етди иғтибар бүлә. Теләһә ниндәй тәрбиә түгел, ә тейешле дөрөҫ тәрбиә юлын ҡайғыртып, шәриғәт ҡанундарына нигеҙләнеп, мөһим мәсьәләне хәл итеүгә һикәндән ашыу хеҙмәтен бағышлай. Күптән түгел башҡорт иленең аҫыл улы Ризаитдин Фәхретдиновтың тыуыуына 165 йыл тулыуға арнап, Милли әҙәбиәт музейы ойошторған сарала сығыш яһаусы һәр береһе күренекле шәхестең бай мираҫының бөгөн дә ныҡ әһәмиәтле, кәрәкле икәнлеген һыҙыҡ өҫтөнә алды. Түңәрәк өҫтәл артында яҙыусылар, журналистар, тел һәм әҙәбиәт белгестәре, тарихсылар, әҙәбиәт музейының барлыҡ филиалдары, Ризаитдин Фәхретдиновтың мемориаль музейы хеҙмәткәрҙәре фекер алышты. Дин әһеле энциклопедист ғалимдың ғәйәт ҙур эшмәкәрлегенә ҡыҫҡасы байҡау яһап, 21-нсе быуатта ла уның тәрбиәүи, ҡиммәтле булып ҡалыуына һоҡланды, юғары баһа бирҙе. Риза Фәхретдиновты ғына алғанда, уның «Насихаттар» исемле китабы бар. Уның һәр бер һөйләмен, мына бүгендә сығыш яһаусылар билдәләп үтте бит инде, уйланып уҡырға кәрәк. Уҡығандан һуң уйланырға кәрәк. Уның һәр бер әйткән һүҙе үлсәнеп, матур тип әйтелгән. Мына нисек ул улай тип әйтә алды икән тип, нисек уны ҡабатлап була тип аптырап уҡырға тура килә. Был мираҫты өйрәнеүгә беҙҙең әҙәбиәтселәр бик ҙур өлөш кертте. Улар тарафынан 2 том рәүешендә, 2 китап рәүешендә уның «Аҫар» исемле әҫәре баҫылып сыҡты. Һәм унан һуң «Йыуаныс» исемле тағы бер хеҙмәте бар. Шул «Йыуаныс» исемле хеҙмәте лә 2 китап рәүешендә яңыраҡ ҡына донъя күрҙе. Юғары уҡыу йорттары һымаҡ, шулай уҡ башҡа мәҙәниәт учреждениелары һымаҡ беҙҙә йәш быуынды, халыҡты тәрбиәләү бурсын атҡарабыҙ. Культурно-образовательный программа, мәҙәни белем биреү өлкәһендә эшләйбеҙ. Хәҙерге ваҡытта музейҙарҙың бурыстары, улар тотошлай әйтергә кәрәк, тамырынан тигәндәй үҙгәрҙе уларҙың эше музейға килгән кешеләрҙе ундағы экспонаттар менән генә таныштырыу түгел, ә белем биреү өлкәһендә ең ҡыҙғанып, мына шуға күрә беҙ, мәҫәлән, Мәжит Ғафури музейы икән, йәки Аҡмулла музейы, йәки Мифтахетдин Аҡмулла музейы, Мөхәммәт Сәлим Өмөтбаев, ундағы экспонаттарҙы күрһәтеүҙәр тыш, уларҙың әҙәбиәткә индергән өлөштәре күрһәтеү, уларға ғилми йәһәттән анализ бирергә, ижадтарын, бөтөн нескәлектәрен асып һала белергә тейешбеҙ. Беҙҙең мәғрифәтселәр араһында тап Ризаитдин Фәхретдинов ғилемде үҙенең ауыл мәҙрәсәһендә генә алып донъя кимәленә күтәрелгән шәхес. Бына шуға күрә лә беҙ ысынлап та тәрбиәле шәхес ул донъя кимәлендә лә юғалып ҡалмай. Ул бик тәрбиәле, ғилемле булған һәм башҡа мәғрифәтселәрҙән айырмалы рәүештә үҙ ауылында ғына алған дини мәҙрәсәлә алған белеме менән ул бик юғары кимәлдә күтәрелгән. Шуға күрә беҙ үҙебеҙҙең ошондай мәғрифәтсе, яҙыусы, тарихсы ғалимдарыбыҙҙың китаптарын, уларҙың тормош юлын, уларҙың ижадын өйрәнергә, киләсәк быуындарға тапшырып ҡалдырырға тейешбеҙ. Ошондай түңәрәк өҫтәлдәрҙә беҙ студенттар, мәктәп уҡыусылары менән шуға күрә лә эшләйбеҙ. Фәйләсүфтәрҙе саҡырабыҙ, ғалимдарҙы саҡырабыҙ һәм төрлө ҡараштан, төрлө яҡлап асабыҙ шәхестәрҙе һәм өйрәнәбеҙ, уларҙың яҙмаларын иҫке төркисәнән беҙҙең хәрефтәргә ауҙарабыҙ. Күркәм сарала сығыш яһаусы шәхестәр мәғрифәтсенең ғаилә тәрбиәһен беренсе урынға ҡуйыуын, фекер ҡараштары менән алдынғы булыуын һоҡланып телгә алды. Ризаитдин Фәхретдин мемориаль музейы
Әлмәт районында урнашкан, Кишүшат авылында. Кишүшат авылында урнашса да кешеләр безгә музейга йөриләр. Әйтәсе килә, соңгы вакытта безгә гаиләләр белән күп киләләр. Һәм шул гаиләләрнең игътибарын арттырыр өчен мин гаиләм өчен нәрсә эшләдем дигән мәгънә белән чыгып китсеннәр дибез инде халыкны. Һәм эш монда гына тукталмый. Эш дәвам итә шәһәр күләмендә, район күләмендә. Без иң беренче чиратта балаларга аңлатабыз безнең динебез бар икәнлеген, әхлагыбыз динебезнең нигезендә икәнлеген. Һәм дин безнең милли традициялар белән бәйләнгән, милли гореф-гадәтләр белән. Ягъни мәсәлән, Коръән ашы җыябыз икән, ул Коръән ашында бит без иң беренче култык машы аш пешерәбез, шулай бит. Ул безнең гореф-гадәт булып бара. Әлеге Коръән ашын без үзебезнең туган телебездә үткәрәбез. Бәлешләребезне пешерәбез. Иң якын туганнарыбызны чакырабыз. Ул безнең Коръән ашы гыйлем ашына әверелә. Һәм әлеге ашка без иң беренче үзебезнең туганнарыбызны, кан туганнарыбызны чакырабыз, карындашларыбызны чакырабыз. Шуңа күрә ул чын мәгънәсендә гаилә бәйрәменә әйләнергә тиеш. Ризатин Фәхретдин үзенең гаилә хезмәтен шушында Уфада яшәгән вакытта, беренче өлеш яшәгән вакытта яза. Ни өчен яза? Чөнки анарга казый буларак гаилә мәсьәләләре буенча кешеләр киләләр сораулар белән. Әлеге гаиләне ничек саклап калырга, мирасны кайда калдырырга, баланы аерылган чиракта кайсы якта калдырырга. Мәшһүр галим, талантлы язучы Ризаетдин Фәхретдинов гомере буена тәрбия эшенә зур әһәмият биреп, етди карашта булып, халыкты аңлы белемле итүгә тоз өлеш индергән. Әлхәмдүлилләһ, галимдарыбыз да арзаклы шәхестең язма мирасын киң катлам укучыларына yetkерер өчен зур тырышлык ала. Конференцияла ошо юсыкта алып барылган эшкә лә ентекле анализ яһалды. Алдынгы карашлы, хаклангыч шәхестең ижадын, хезмәтен өйрәнү буенча асыклай эшләр күп әле. Иң мөһиме, алтынга бәрабәр насихатын, акыллы һүзен безгә yetkереп кенә торгандар. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламдан дин нимә ул дип сорагас, ул кыска гына әйтеп, дин ул насихат дип җавап кайтарган. Димәк, ул кешене яхшылыкка өндәү, кешене яманлыктан тыю, кәңәшләшеп эшләү, үгет насихат бирү. Безнең дин ул кешене күркәм хулыкка өндәй. Бuna Ризаетдин Фәхретдиновтың уның бөтә тормышының асылы кешене күркәм хулыкка өндәүгә корылган. Һәм уның китапларын уку безнең менә бүгенге көндә ул шул тиклем актуаль. Бuna 100 ел вакыт үтсә лә уның китаплары бүген актуаль. Риза Фәхретдиновтың насихаттары нигә кергән? 9нчы сыйныфтың хрестоматиясына кергән. Ләкин ул да етмәй. Уның насихаттарын һәр класс сәгатендә файдаланырга мөмкин. Һәр мәктәп сараһында файдаланырга мөмкин. Ул бик юк мәткәләтер, бик кирәкләтер. Һәм бүгенге мондый авыр заманда бөтә ердә лә әхлаксызлык, кан коеш күрсәтелгән заманда, менә бу шул тиклем кирәкле китап, кыйммәтле китап. Без Әсәләм гәзитендә әдәп мәсьәләсенә зур игътибар бирәбез. Үзебезнең өлкән олатайларыбызның, өлесәйләребезнең, иманлы өлесәйләребезнең язмышлары турында язабыз. Уларның өйрәткәннәрен язабыз. Кешеләр безнең гәзитте дәфтәр тотып, каләм тотып укый. Ундагы ошо өйрәткән нәмәләрне язып алып баралар. Безнең халкыбыз бик тәрән акыллы халык булган. Улар әдәптең ни икәнен белгәннәр. Бuna безнең авторыбыз Гүзәл Булатовна, доктор наук, уның бер мәкаләсе сыккайны. Тауфикка бәхет ияргән дигән. Безнең ата-әсәләребез һәр вакыт тауфиклы булырга өндәгәндәр. Чөнки тауфиклы булган кеше ул бәхетле кеше була. Һәм Ризаетдин Фәхретдиновтың шундый бер фикере бар. Әдәпле кешеләр турында. Әдәпле кешеләрне Аллаһ Тәгалә һөя. Халкы хөрмәт итә. Уларның исемдәре онытылмай. Улар дөньяда хөрмәтле була, ахирәттә бәхетле була. Уларды кешеләр үлгү итеп ала. Уларды хәйр дуга менән искә ала. Бuna үзе дә Ризаетдин Фәхретдин шул тиклем Аллаһ Тәгаләнең һөйүкле бәндәһе булгандыр. 165 ел үткән. Без аны шул тиклем бүген уллап, матур итеп искә алабыз. Менә бүген яңгыраган бөтә булган сыгыштар уның каберенә нур булып инһен. Уның мәкамын тагы да биегрәк күтәрһен. Һәм ушында катнашкан һәммәбезгә дә Аллаһ Тәгаләнең һөйүкле бәндәләре булырга насип итһен. Рәхмәт.
Гыйлем пәйгамбәрләрдән калган мирас. Кешеләргә тарату менән кәмемәй, бары арта гына, дип язган бер хезмәтендә Ризаетдин бин Фәхретдин. Башкорт халкының Илһөяр улы бүген дә безгә гыйлем тарата, рухыбызны үстерә, иманга әйдәй.